De tous ses yeux, la créature voit l'ouvert. Seuls nos yeux sont comme retournés et posés autour d'elle tels des pièges pour encercler sa libre issue. Ce qui est au dehors, nous ne le connaissons que par les yeux de l'animal, car dès l'enfance, on nous retourne et nous contraint à voir l'envers, les apparences, et non l'ouvert, qui, dans la vue de l'animal, est si profond, libre de mort. Nous qui ne voyons qu'elle, alors que l'animal libre est toujours au-delà de sa faim, il va vers Dieu, et quand il marche, c'est dans l'éternité, comme coule une source. Mais nous autres, jamais nous n'avons un seul jour le pur espace devant nous, où les fleurs s'ouvrent à l'infini. Toujours le monde, jamais le nulle part sans le nom, la pureté insurveillée que l'on respire, que l'on sait infini, et jamais ne désire. Il arrive qu'enfant, on s'y perd en silence, on vous secoue, ou tel mourant devient cela. Car tout près de la mort, on ne voit plus la mort, mais au-delà, avec le grand regard de l'animal peut-être. Les amants, n'était l'autre qui masque la vue, en sont tout proches et s'étonnent. Il se fait, comme par mégarde pour chacun, une ouverture derrière l'autre. Mais l'autre, on ne peut le franchir, et il redevient monde. Toujours tourné vers le créé, nous ne voyons en lui que le reflet de cette liberté, par nous-mêmes assombris. À moins qu'un animal, muet, levant les yeux, calmement nous transperce. Ce qu'on nomme destin, c'est cela, être en face, rien d'autre que cela, et à jamais en face. S'il y avait chez l'animal plein d'assurance qui vient à nous dans l'autre sens une conscience analogue à la nôtre, il nous ferait alors rebrousser chemin et le suivre. Mais son être est pour lui infini, sans frein, sans un regard sur son état, pur, aussi pur que sa vision. Car, là où nous voyons l'avenir, il voit tout et se voit dans le tout, et guérit pour toujours. Et pourtant dans l'animal chaud et vigilant sont le poids, le souci d'une immense tristesse. Car en lui comme en nous reste gravé sans cesse ce qui souvent nous écrase, le souvenir, comme si, une fois déjà, ce vers quoi nous tendons avait été plus proche, plus fidèle, et son abord d'une infinie douceur. Ici, tout est distance, qui là-bas est essouffle. Après cette première patrie, l'autre lui semble équivoque et venteuse. Oh, bienheureuse la petite créature, qui toujours reste dans le sein dont elle est née. Bonheur du moucheron qui, au-dedans de lui même à ses noces, saute encore, car le sein est tout. Et voit l'oiseau dans sa demi-sécurité. D'origine, il sait presque l'une et l'autre chose, comme s'il était l'âme d'un Étrusque issu d'un mort qui fut reçu dans un espace, mais avec le gisant en guise de couvercle. Et comme il est troublé, celui qui, né d'un sein, doit se mettre à voler. Comme effrayé de soi, il sillonne le ciel ainsi que la fêlure à travers une tasse, ou la chauve-souris qui de sa trace rit le soir en porcelaine.
Et nous, spectateurs, en tout temps, en tout lieu, tournés vers tout cela, jamais vers le large. Débordés, nous mettons de l'ordre, tout s'écroule. Nous remettons de l'ordre et nous-mêmes croulons. Qui nous a si bien retournés que de la sorte nous soyons, quoi que nous fassions, dans l'attitude du départ, tel celui qui, s'en allant, fait halte sur le dernier coteau d'où sa vallée entière s'offre une fois encore, se retourne et s'attarde, tel nous vivons, en prenant congé sans cesse.